chehoi juilo, alangli non chongreng mesi dolo. Lasi alangli ta pulo rat angno. Je neli ta, neli po keklem, ba keklem kanglongle asai ke neli ta cheklem vek nai. Jongsi cheklemkledet pulote lake mo mo ta temo so dokokpo je. Apo abang ke, ipo abang keklem, isopo abang klemkledetpo alam abang juina pusi alang ke jongsi rat atur adak pen jongsi alangliphan council along chetoi-ikdun thekser pulote alangli kacheklemkledetji amonit kali. Alangli asai an ke cheklem kangji. Ahem akesar kepachun tekang thekthe apor kavedet ajoine asai an ta alangli cheklemji. Lasi la-ansi neli lamthe ta ington-ikkokpo. Kadokave aphanta kardom anpen rat aphan isi kechoningri akardom pen neli lamthe ta pajut-ikkokpo. Thank you. Neli rat atum kadokave Lumbajong arat atum aphan kepachini kangtung labangso message padam pangtung abang ke lapusonlo. Apo akai jongsi independent pen arni arjan pen kethur chepahai thekdet pulote ilitum kopi pusi asopo aphan ilitum pahai un-edetji. Labangsi neli abang nanglitum aphan pachini kangtung. Lasi ilitum un, ilitum aphan alangli akesar helo Lumbajong arat aphan akelangcheng. Lasi non abang ke ilitum kerapdun nangji aporlo Lumbajong arat ta. Atok ano kedo atum an tame ilitum kerapdun nangji aporlo non asopo aphan. Ilitum jongsi rapdun thekthe pulote lake ilitum apap ke akesar ahut, akai ahut ilitum aphan nangkelang apap ke ilitum jongsi asopo aphan rapledet pulote ilitum ke pap thepik pu pusi Lumbajong arat aphan kepachini kangtung. Lason thaksi ilitum leader langthai pen alangli anchot leader ke. Ilitum Lumbajong aphan nangklempi nangklempipe ke. Lasi non isamsam ke, non isamsam ke ako apor ta penapdiklo, tarik 8 ke penapdiklo, lasi tengne pin pen nanglitum nanglining chelarle pin pen alangli Rangsina Hanse aphan arni arjan ilitum lang pen angbong thot la stamp thengsi ilitum pahai nang pusi, pahai pon nang pusi nanglitum rat Lumbajong arat do-an aphan tame neli ning aklong pen nanglitum aphan nangchoningrilo. Lasi neli lamthe lapu-ansi kangtonlo, kardom. Dak nanglitum media korte mate kadokave aphan neli ahin kardom. Non laso election mate 2022 laso MAC election along ilitum kachinghon mate Sir Rangsina Hanse aphan ilitum dak Lumbajong arat atum aphan kachiningri kangtung. Laso kachiningri kangtung alam abang ke vote abang jok aphan le kejok mate manghu pin pen leader mesen a-leader pulote alangli Rangsina Hanse lo, athemane nelitum alangli along dunsri atok anu konama mate dak rural and urban both dak Lumbajong angkangpi an nelitum hungri damlo. Itum alang asonthot a-leadership nelitum theklongle aro theklongle pinlang. Do leader ke keklang dolo. Amethang ale a-leader atum do. Bang rat atum nanglitum manghu pin pen chini. Jitu laso alam abang ke alangli Rangsina Hanse mate Sir Rangsina Hanse mate amethang mate chipulo je jitu are ne koson amonit ma amethang chemang se. Rat atum chiru bang chiru alangliphan jitu ke support. Alangli kedamtang ahok alam lo, kacherap ke 2014 pen alangli Congress along chepadukdunlo, but at last, finally alangliphan jitu Congress ahin pen ticket abang ke pipedetlo. Ta boyfriend sitame alangli aning chepavepin pen jitu alangli thurdun vekji pu alam ta rat pen chingvai sar mate chedon sar pensi alangli abang rat aphan charju sar pen alangliphan chotoidunlo mate alangli ta thurdunpo pu rat apharman. Jitu alangli chijinso un-e, jitu dak Lumbajong akesung, Lumbajong arat akesung labang kadokave aphan alangli chethan chemung pon, alangli theklong jitu neli development akam asai amokha klem lagi jitu Lumbajong arat atum aphan keduk kesung atum aphan tovar pen chenglok lang mate pirthe jitu ilitum kopi pima me rihing pen chenglok lapen kedamtang ilitum chethek damlong Mijung area asonson longle patta kelongle Chijinso me, non he pen le kedo kalilo. Alanglitum mijung tu kan kai jang. Non het le kedo kalilo alanglitum. Ta puvoiphit sitame neli isi alam BJP mate ruling government atum aphan, alanglitum aphan jitu EM mate CEM atum aphan, alanglitum la keduk aso atum lapu Disama havar na longle patta kosonsi kelonglok ma, manghu meme. Alanglitum klem un, rat aso atum aphan chinso si ma, lahei asai tame. Sir, alangli abang ta notice ponbomlo, konat ma, kelele, keplengple akam amukha ta. Lasi dak Lumbajong arat mate riso ejang atum aphan, especially riso ejang atum aphan neli kachiningri kangtung je manghu hepin pen leader mesen pulote alangli helo. Anpen alangli jitu riso ejang atum aphan kachelang mate kevangji mate prang kevangji alangli penang an a-message do kethanji mesen jitu sakori pen chenglok koson ma independently alanglitum asai amokha jitu sakori klemkledet sitame ba business ahin pusitame alanglitum klempon thekji. Lahei asai a-system ta alangli kematha do jitu sakori pen chenglok akaprek akaprek lapen chenglok jitu dak a-development medical sub center lapen chenglok tovar dak ilitum konat ma la tovar ma limu pen chethan ko suri la alam bang, alangli jitu kemang dak Lumbajong arat atum aphan kachehang kangtung alam abang ke dak Diphu rongsopi aphan alangli jitu kedamtang lang kethe pen chenglok a-ot-e pen jitu la lang mate tovar la lang kepali amokha drainage system thang system avepin pen kabonai la kechokche alangli la hu amokha ta alangli pa-clear-ji mate bonaipon pakai pu engineering atum pen lapen puthot adon tin kejun alang kepali lapen keduk abangphutin aphan ration card, ration card issue isi alam lo, ration card aphrang kedamtang mate Congress a-government ahut ahok alam lo, Congress government ahut alang house ahut abang ke ration card abang sakori keklem atum pusitame halaso ahut keduk ta ingthan laplo, halahei anta la government atum aphan lapen chenglok non kevangthuji alangliphan ticket pipedet pusitame alangli aning chepoi lasi la ration card abang pusitame alangli kadokave aphan jitu aphrang ateng mate pachevanji aphan lata klembiji pusi alangli chechakpon lapen lo kethek. To kechengsi pini dak media korte atum apor nangchipidun apot nelitum ahin pen kero pilo. Lasi pini nelitum, nanglitum athengno kevang-ik nangkok ke lapu henlo alam abang ke je non itum non election mate council election kele kachepate along rat aphan kachiningri ke lapu henlo je rat atum nanglitum mesen mesen a-leader aphan le nanglitum elect non, pahai dun non, bidi sore tame pidun non, hor tame pidun non. The mane lake ilitum ningkan pho alam dokok, future alam dokok, eso esu alam dokok, ba family alam dokok, kadokave rat ba khei a-sentiment alam dokok. Non nanglitum theklong, non kedamtang ruling party isi keklem ma, keklem klem ma. Lasi kachiningri alam thek ke lapu je non phong ke party pathethe ra arje mate keklem-iji ajakong kedo ba rat aphan aning kehang kam keklem-iji, aning arlo aning aklong pen kam keklempiji abangphu aphan le nanglitum mane avarsai pidun non. Pen neli pu-i abang ke lapu je non neli vote kehangpiji ke kehai Rangsina Hanse apharman aphrang alangli akesar adin ahut ta alangli akesar mate asarbura rat aphan ko-ansi keklem ma keklem ke ma alamo ba amo aputhak neli dak rat amei along kejai pu alangli kipi tekang alam abang lapu henlo je Hemari Kramsa LP School ta alanglisi kipilo pu miju neli ke neli rong lo. Hemari Kramsa ke neli rong ne mahang kethek adim lo lake. Neli kopisi kipipe ke neli ta chechini, ako chechini vek nai. Lasi Tariadong LP School ta pilo, Dengja Teron LP School ta pilo, Arlong Pharla LP School ta pilo, Sirimlangso LP School ta pilo. Tovar ta Lumding Road pen pu kesui. Bijung anat Hemari Kramsarong an pilo. Ante pen Polytechnic ta pilo. ITI ta pilo. TB center ta pilo, radio center ta pilo, anpen district jail ta pilo. Anpen la-an sose ako pi tahai, ba pilo. Lasi akehai Rangsina Hanse neliphan ba rat along tame ningjelo. Je neli hem akesar halaso ahut ningkan pho pen apor kecholong. Pen alang mane abhag alang. Ahut kerek alamthe media korte atum tame thanlo. Neli ta lapu-an nanglitum athengno kipu rai lapuson ta kalilo. Non Lumbajong apor avepinlo, ilitum kedamtang ningkan 30 ko-an aphrang pen ilitum development puke ilitum chetheklong. Lumbajong angkang 18 non MAC kili kachetoidun alangli inut kethekser mate ilitum Lumbajong aphan kachinghon thekji pu angthek nelitum thekponlong pensi alangliphan nelitum youth kadokave Lumbajong a-youth atum tame nelitum alangliphan support dun. Lapente pamo alangli Kramsa kipu asonsi kelele konatsi dolang ma, kele kepaleji aphansi alangli kemang, alangli akesar akai ahut asonsi alangli cheklem-i pusi alangli penang an arat atum aphan tame alangli chepaklanglo. Lapente non ephong phong abangke alangliphan matha pen mate akesar akai ahut kachelangdun tang ari sangho atum mathadun pen, inghondun pen, jinsodun pen non ephong phong ta alangli asopo aphan, Rangsina Hanse aphan pahaidun pen ilitum council along pangnidun long pen Lumbajong arat akesung keboi ilitum jokponjima pusi neli nanglitum rat athengno nanglitum aphan pachini atum. Sonda thaksi alangli akesar akai ahut tame independent pensi karjapdunlo. Alangli halaso ta sar, kalitang sar Samsing Hanse sitame arni arjan pensi alangli Lumbajong ahavar pen chephaiponlo. Non sitame asopo sita songve pen chepatidunlo. Alangli kethom alangli ingvaiponlo. Isi ke lemtem, isi ke teke arjan, isi ke arni arjan. Amat laso kethom arjan abang alangliphan pangvailo. Alangli akopai keme, alangli akesar kethur ahut arjan asonsi lapu kehum, humsi alangli abang arni arjan non ta.